iris che dici ma mica vorrei andare in scena così perché che c'è ma sembri un emigrante italiano che canta cuore matto no dai tu sai the freezer devi essere freddo algido impenetrabile provati questa proviamo il pidone ecco sì così sì ti voglio duro duro capito ma ci sei ma è come se non ci fossi ma che cazzo che sta a fare scusa ma no ma perché non capisci mai dai è un'immagine nuova vincente no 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 così mi fai subito festival bar è una questione di sfumature minima va bene tu sei the freezer il testosterone lo voglio solo nello sguardo il resto deve essere di ghiaccio così ma no la faccia finta così dai compramo stupidone dai su basta madame monsieur per la prima volta it is blonde and the freezer avvertime no va bene